Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Цыппар азы размӕ Дигорайы цы фыдракӕнд ӕрцыд, уый бирӕ адӕмы зӕрдӕтӕ ныккӕрзын кодта. Бынӕттон хӕрӕндӕттӕй иуы цур дыууӕ адӕймаджы амардтой, ӕртыккаг та уӕззау цӕфтӕ фӕцис. Аххосджынтӕй иу бӕргӕ уайтагъд рацахстой, фӕлӕ дыккаг йӕ сӕр бафснайдта. Фӕлӕ, дам, адӕймаг фӕндтӕгӕнӕг, Хуыцау аразӕг. Лидзӕг фыдгӕнӕджы иу ахӕмы йӕ хъысмӕт Дзӕуджыхъӕумӕ ӕркодта. Барадхъахъхъӕнджытӕ цырд фӕлӕууыдысты ӕмӕ марӕджы къухтыл ӕфсӕнцӕгтӕ бафтыдтой. Гӕрзифтонг фыдгӕнӕджы пъӕлицӕйӕгтӕ рацахстой Дзӕуджыхъӕуы бӕстастӕу, хи хӕдзары. Ацы фыдракӕнд раргом кӕнынмӕ йӕ цӕст дардта суанг министр Михаил Скоков йӕхӕдӕг дӕр. Йӕ кой йын кодтой ӕгас ӕхсӕнады. Фыдбылыз ӕрцыд 2014 азы, уӕд барады кусджытӕн бантыст фыдгӕнджытӕй иу ӕрцахсын. Дыккаг йӕ сӕр бафснайдта, радтой йӕ федералон агуырдмӕ. Ныр уымӕн дӕр йӕ къухтыл цӕгтӕ балхынцъ сты. Хабӕрттӕ цыдысты афтӕ. 2014 азы январы Дигорамӕ ввахс хӕрӕндӕттӕй иуы цур ӕртӕ адӕймагыл нызгъӕлдтой автоматы нӕмгуытӕ. Дыууӕ адӕймаджы фӕмард сты бынаты, иу дзы фӕцис уӕззау цӕфтӕ. Байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Слестгӕнӕн мадзӕлттӕ барадхъахъхъӕнджыты ракодтой Дигорайы дыууӕ цӕрӕджы фӕдмӕ. Сӕ иу 1984 азы, иннӕ та 1982 азы гуырд. Сӕ иуы баурӕдтой ӕмӕ йӕ ахӕстоны 18 азмӕ бамидӕг кодтой. Дыккаг йӕхи республикӕйӕ айста. Чи алыгъд, уый фӕдыл бафтыдтой мидхъуыддӕгты хуыздӕр кусджыты. Йӕ къам ын бакодтой сӕрмагонд стендты, фыдгӕнӕджы тыххӕй базыдтой Уӕрӕсейы регионты дӕр. Чысылгай йын йӕ фӕдыл бамбӕлдысты. Иуахӕмы йӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцӕуын бахъуыд. Кӕм ис, уый базыдтой, ӕмӕ ма афтӕмӕй йе рцахсынӕн цы хъуыдис. Баурӕдтой йӕ йӕ мады хӕдзары. Йемӕ ма разынд хӕцӕнгарз дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъоны сӕрты фыццаг хатт нӕ ахызт. Тӕрхон ма йын раздӕр дӕр кодтой. Амарыны тыххӕй уголовон хъуыддагмӕ та ма бахъуыд хӕцӕнгарзы ӕнӕзакъон зилдухы тыххӕй хъуыддаг бафтауын дӕр. Фыдгӕнӕг ныртӕккӕ у ахст. Хъулаты Юрий, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы ӕххуысӕй Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъуыддаджы фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты цӕгатирыстойнаг хайады дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыдгӕнӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны арвитдзӕн дыууын азы онг. Сӕхимӕ сын байхъусӕм. Благодаря кропотливой работе следователей Следственного комитета России и сотрудников уголовного розыска, которая не прекращалась, несмотря на продолжительное время после совершения преступления, в ночь на 5 февраля 2019 года во Владикавказе обвиняемый был задержан. В настоящее время ему предъявлено обвинение в совершении указанных преступлений. Следствием в суд направлено ходатайство об избрании в отношении него меры пресечения в виде заключения под стражу. Расследование уголовного дела продолжается.